Mangga. Hello guys, makan kami mangga. Asim. Sarap. Asim siya. Hindi. Asim to. Hindi. Ano na. Asim. Asim. Sarap. Dalawa. Bakit ginakaganan mo lang? Busin mo. Rapa. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Stop lang. Ice cream. Lang. Ice cream. Harap. Up. Of course. Up. Sarap. Bicho. Sarap ng mangga, guys. Sarap ng mangga, guys. Gusto niya? Gusto niya? Mas masarap. Masarap. Bye, guys. Tomorrow. Bye-bye. Thank you for watching. Thank you for watching. Naway ba kayo? Naway ba kayo? Bye-bye. Bye-bye.